Amen, amen. Wan du west, daut bloos hia, ooda daut bloos wieda, mie es daut goot, wan du aunfangst to räden, wäajen ekj jleew, ons es Jnod aula wichtich, wäajen mie es et sea wichtich, un wua mie daut noch väl wichtja es, daut es, wan ekj denkj, daut, wan mie Jnod fälen deit, dan es mie daut noch väl wichtja. Un ekj docht aun, jistren docht ekj aun de twee Wieed, waut mie wichtich sent enne Bibel, un wuarom wie aula daut selwje denkjen, daut wia, besied Jesus, dan es Jnod. Daut es Jnod, Jesus, un daut es mie, ekj jleew, daut sent de scheenste Wieed, waut wie enne Bibel finjen doonen, wäajen Gott es soo goot. Gott es soo goot to ons. Un ekj frei mie bloos, daut wie vondoag kjennen noch eemol wada hia sennen, daut wie kjennen toopkomen, soo aus dit aus eene Famielje, daut wie kjennen aula toop Gott aunbäden un ons bloos denkjen hoolen, daut Gott ons leewen deit un daut hee Jnod fa ons haft un daut wie kjennen bloos een Dankscheen trigj to am sajen, met sinjen, met am aunbäden, met de Dinja, waut wie doonen, am bloos trigj danken un sajen: Dankscheen, Gott, fa ons emma wada säajnen, fa emma wada ons jnädich sennen un fa ons aus dit toopbrinjen aus eene Famielje. Wäajen daut jeit scheen, daut jeit scheen, soo aus dit. Ekj kjikj emma wieda wajch, toom Sindach zemorjes rutkomen un aul miene Frind, aul miene Breeda un Sestren hia bejreessen un froagen: Woo jeit et? Hast eene goode Wäakj jehaut? Waut woascht du doonen derch dise näakjste Wäakj? Un waut haft Gott aun dien Läwen jedonen? Un dan hia wie väl, väl Zeichnissen, väl deelen met un sajen: Weetst, dit es, waut Gott jedonen haft. Daut es von dee eene Moonat, daut Gott mie frie moaken deed. Daut es von dee een Joa, daut Gott mie raden deed. Daut sent von dee, un daut jeit soo scheen, daut mettodeelen. Ekj well ons bloos Moot moaken, wan wie daut wieda doonen, wan wie never vejäten mettodeelen, woo wundaboa Gott siene Jnod es jewast aun mie un woo Gott ons soo leewen deit. Wie haben fa de latste poa Sindach jekjikjt, daut auleen derch Jnod, waut wie kjennen jerat sennen, un de Jnod es doa, toom ons halpen en onsen Läwen, daut wie wieda wajch komen kjennen. Un wan de Jnod, wan Gott siene Jnod soo groot es to ons, dan sell wie uk Jnod haben, ooda Jnod haben eena met dän aundren. Vondoag docht ekj aun, wie wellen gaunz kort noch eemol bekjikjen, woo wundaboa Gott siene Jnod es. Un toom daut doonen, jankat mie, ekj well nu aul sajen, dree Dinja bekjikjen. Eent es, Gott haft ons aunjenomen, Gott haft ons aunjenomen. Gott, wie sent väl wieet bie Gott. Un Gott es, Gott leeft die. Daut sent de dree Dinja, waut ekj docht, waut wie vondoag wellen gaunz kort bekjikjen. Em Läwen läw wie boolt, daut Dinja nich emma dän Wajch gonen, waut du un ekj wellen. Wie haben een Gott, dee doa raufkjikjen deit, dee doa sajen deit, dee doa krakjt weeten deit, woo die un mie uk gonen deit. Un hee sajcht: Ekj sie een Gott, dee doa voll Leew es, dee doa voll Jnod es. Un hee es doa, toom ons heelen, toom ons halpen. Wie finjen, wan wie wudden en Psalm läsen, Psalm 147, doa sajcht hee, daut Gott well dee heelen, waut een tweinjet Hoat haft. Un ekj docht doaräwa no, daut aul von ons, wie sent em Läwen derch Dinja jegonen, waut ons wee doonen. Wie haben väl Weedoag en ons jehaut. Wie sent väl aun de Sied jeschowen worden. Ons es nich aunjenomen worden. Un wie haben Weedoag en onsen Hoat. Un Gott kjikjt vom Himmel rauf, waut doa aul weet, waut doa aulmajchtich es. Un hee sajcht: Ekj see, waut du derchgonen deist. Ekj see, wua du bennen best. Un hee sajcht bloos met siene leewende Jnod kjemt hee aun un hee sajcht, daut ekj well die heelen. Un ekj docht, wan ekj bloos doaraun denkj, daut uk Gott es een Gott, dee ons heelen well, dan sie ekj soo dankboa fa, daut Gott hia es vondoag. Wan ekj trigjkjikj aun mien Läwen un de, ekj jleew, aule von ons, wie wudden sajen, daut Gott haft mie jeheelt. Gott haft groote Dinja en mie jedonen. Eenje von ons sent krank jewast, Gott haft dee jeheelt. Aundre sent aun de Sied jeschowen jewast, Gott haft dee Wunden jeheelt, waut wie en ons bennen hauden. Un Gott es bloos soo, soo goot doa jewast. Weetst du, em Läwen, wie gonen derch Dinja, waut doa wee doonen, un Gott kjemt rauf un hee sajcht, en Psalm 147, Varsch 3, hee sajcht, daut hee well dee heelen, waut een tweinjet Hoat haben. Hee well dee vebinjen. Hee well onse Wunden vebinjen. Weetst du, Gott es vondoag hia un hee sajcht, ekj weet nich, waut du derchgonen deist, oba weetst du, Gott weet, hee sitt un hee sajcht, daut ekj well die heelen, ekj well diene Wunden vebinjen un ekj sie doa fa die un ekj woa die niemols veloten. Een Wajch von woo Gott heelen deit, daut es, daut hee prooft ons Denkjen to veendren. Wie finjen en de Bibel, sajcht hee en Reema Kapitel 12, Varsch 2, doa sajcht Paulus, es dit, hee sajcht, daut wie sellen ons Denkjen ernieen, wie sellen ons Denkjen nie moaken, wie sellen nich mea soo denkjen aus waut de Welt deit. En aundre Wieed, waut ekj von mie denkjen doo, daut es waut ekj woa sennen. Weetst du, hee haud mol äwajedocht, wan ekj denkj, daut ekj woa eena sennen, dee doa fälen deit, dee doa nich jewennen woat, dee doa woat vespälen. Un ekj denkj trigj aun, ekj jlikj sea Volleyball, ekj jlikj sea Deporte, wan ekj mol aunfunk daut to doonen. Un mien ieeschtet Equipo, wua ekj aunfunk toop to stalen, wua ekj met Poat von wia, daut en mie haud ekj daut gauns kloa, daut wie wudden never jewennen kjennen. Un weet jie, waut passieren deed? Wie jewonnen nich een Game. Nuscht. Wäajen irjentwoo jinkj ekj met dee Jedanken aun, wie woaren nich jewennen. Wäajen ekj docht, de aundre wieren soo väl bäta, soo väl stoakja. De Woarheit wia, dee wieren bäta un stoakja. Oba waut doa noch oajchta wia, daut wia mien Denkjen. Un mien Denkjen haud ekj mie enjestalt, wie woaren vespälen, un wie vespäelden. Wan ekj daut Jäajendeel, wan ekj to mie sajen deed, wie woaren jewennen, ekj sie een Äwakomasch, ekj sie eena, waut doa jewennen deit, dan woat mien Denkjen, mien gaunzet Läwen woat doa no hangonen un ekj woa sajen, ekj woa jewennen. Ekj woa jewennen, ekj woa mie aunstrenjen, ekj woa, waut emma daut brukt, ekj woa daut proowen to doonen. Un dan Gott siene Jnod es doa, dan kjenn wie dän Unjascheet moaken en onsen Läwen. Wan hee sajcht en Reema 12, Varsch 2, daut wie sellen ons Denkjen ernieen. Un doa sie ekj soo dankboa fa daut, daut hee daut sajcht. Un dan sajcht hee en Spricha Kapitel 23, Varsch 7, hee sajcht, soo aus een Maun denkjt en sien Hoat, soo es hee. Un daut moakt de Welt Unjascheet, woo wie denkjen. Dan doawäajen es et wichtich, daut wie Gott sien Wuat vestonen, dan daut wie weeten dan, waut en sien Wuat es, daut wie weeten dan, daut Gott es doa un daut Gott siene Jnod es doa. Weet jie, väl Lied, ooda väl von ons, wie kjennen Jnod nich vestonen, wäajen wie weeten nich, daut et ne Woarheit es. Wie weeten nich, daut et werkjlich doa es fa aulem. Wie kjennen et vestonen, wan wie ons veschuldicht haben, veleicht wan wie hinjawäajes foaren doonen un de Transit helt ons opp un wie haben doll Trubbel, dan opp eemol froag wie no Jnod, wie sajen, hey, woascht mie jnädich sennen, woascht nich veleicht nich mien Pickup metnämen, woascht mie veleicht nich em Jail nämen, ooda dan froag wie no Jnod, dan kjenn wie daut vestonen, oba de Jnod es väl deepa aus daut. Gott siene Jnod es doa un hee sajcht, hee woat ons jäwen em Läwen, hee well ons heelen, hee well doa sennen fa ons un hee es soo, soo sea goot to ons. Ekj weet nich du, oba en mien Läwen, ekj jleich, wan Lied mie komen Moot moaken. Daut jeit soo scheen, wan du hast een Dinkj jedonen, wan de, wie sajen, de Worship Team haft jesungen, daut es soo Moot moaken fa dee, wan wie hangonen un sajen, dankscheen, du hast eene goode Oabeit jedonen, ekj frei mie fa de Oabeit, waut du deist. Ooda dee, waut doa aundre Dinja deit, wan du Negocio Dinja deist, daut soo Moot moaken, wan wie hankomen deit un du woascht aun de latste Tiet, dee sajcht, ekj hab jeseenen, waut du deist. Ekj weet von dise Morjes, doa woat Jugend derchjedonen, un daut een Jung hilt de Däa op, daut de aundre derch kunn. Ekj säd, hey, du best een Gentleman, du best een gooda Maun, du hast een goodet Dinkj jedonen. Un hee sajcht, na waut? Ekj säd, na, du deist de Däa opmoaken fa aundre, daut dee nenn kunnen. Un lota deed somebody daut to mie, weet jie, daut jeit scheen, wan wäa daut seenen deit, un hee sprakjt ons Moot un hee sajcht, ekj frei mie fa daut Dinkj, waut du deist. Un hee jeft ons wada Moot, un hee sajcht, jeff nich opp, go wieda. Ekj see, du deist eene goode Oabeit. Ekj see, Gott woat noch groote Dinja die doonen, wan wie ons daut unjarenaunda Moot moaken. Mie jeft daut sea, sea väl Moot. Un dan, äwa aules, waut mie Moot jäwen deit, daut es, daut Jesus Christus es doa un hee sajcht, daut ekj sie aun diene Sied, ekj well die heelen, ekj well die halpen un ekj woa die niemols veloten. Daut ieeschte Dinkj, wua wie vondoag wellen no kjikjen, daut es, Gott haft ons aunjenomen derch siene Jnod. Gott haft die un mie aunjenomen un daut es fa mie wundaboa. Wan ekj denkjen doo, un Jacob säd, foaken kjikj wie, wie kjikjen bloos rom un wie sajen, ekj weet, Gott, Jesus haft mie vejäft, oba. Un dan fang wie aun aul de Dinja, waut wie haben. Oba ekj well junt vondoag sajen, oba Gott siene Jnod nemt die aun, soo aus du wieescht, un du hast kjeen mea trigj. Weet jie, en onsen Läwen, aul von junt, dee doa Deporte jleichen, jie seenen daut, jie haben daut aula beläft. Ekj weet, wan ekj mol aunfunk Volleyball to spälen, ekj wia nich goot aun, ekj fua no de Jugend, un dan worden doa dise twee ooda dree ooda woo väl emma Teams et wudd jäwen, worden doa rutjestemt un säden, daut jie woaren de Teams, jie woaren de Equipos moaken, de Sieden moaken. Un jie weeten, waut doa passieren deit, dee woaren doa nie sennen, dee doa nich goot spälen kjennen, dee stonen doa een bät hinjakaunt un dee fangen aun to bäden, oba Gott, lot mie nich daut latste sennen, moak daut dee mienen Nomen woaren sajen, un wie strenjen aules aun, toom seenen, aus wie woaren daut näakjste Mol dan veleicht nich daut gaunz latste, sonda daut tweede latste. Oba weet jie, daut es waut passieren deit en mien Läwen. Un mie grult aul fa, wan dee wudden Sieden moaken, wäajen ekj wist, wanea ekj jewält wudd sennen. Daut wudd sennen, wan dee eena wudd dän aundren kjikjen, na, ooda dee. Un opp eemol säden see, hey Johnny, komm. Un du wist, dee wullen die nich aun dien Team, wäajen du wieescht nich goot. Hia es de goode Norecht. Gott well die aun diene Sied haben. Gott haft die jewält. Un hee wacht nich bat daut latste. Hee sajcht, ekj well die aun miene Sied haben. Gott haft die aunjenomen, soo aus du best. Hee roopt die rut un hee sajcht, komm met mie, sie aun mien Team. Wäajen ekj well met die toop Dinja doonen. Ekj see Hopninj en die, ekj see goode Dinja en die. Un wan du met mie toop aum Team best, dan best du een Jewenna, dan best du eena, waut äwakomen deit. Un daut es de Unjascheet von wan wie kjikjen dan, daut Gott haft ons aunjenomen. Gott es nich, du mol sajen, wan wie dee noch aunnämen ooda wan wie nich. Gott nemt ons aun. Hee sajcht en Reema 15, Varsch 7, es dit, soo aus Gott ons haft aunjenomen, soo sell wie ons unjarenaunda aunnämen. Un daut sajcht mie, Gott haft die un mie aunjenomen. Gott velat ons nich. Hee es nich, na mol seenen, waut wie daut woaren kjennen doonen met dän. Nä, hee sajcht, komm, du best aunjenomen bie mie, du best väl wieet bie mie. Nich bloos daut, weetst du, wan wie to dän Dach, wua wie Jesus Christus kjanen lieren doonen, een poa Dinja endren dan. Eent es dan, woat Jesus dien Rada, Gott woat dien Voda, de Breeda un Sestren, waut du aundasch bloos aus diene Breeda un Sestren, daut woaren opp eemol diene Breeda un Sestren em Harn. Nich bloos daut, du woascht Poat von eene groote Famielje. Wäajen Gott es dien Voda. Un du best hia aunjenomen. Du best welkom hia. Du brukst nich nenkomen un sajen, woa ekj aunjenomen woaren ooda woa ekj nich aunjenomen woaren. Du weetst, daut du best aunjenomen. Wäajen Gott sien Wuat sajcht, daut Gott nemt die aun, soo aus du best. Hee woat die nich rutstoten. Hee sajcht, komm bie miene Sied. Ekj well met die gonen. Ekj well derch dien Läwen gonen. Weetst du, hee kjant ons von bennen rut un von bennen nenn. Hee kjant die un mie. Hee kaun ons ver ons roopen, dan hee sajcht, doano hee sajcht, komm, ekj well die aun miene Sied han. Ekj well met die derchgonen em Läwen. Wundaboare Jnod, nich soo? Nich daut wie ons daut vedeent han, nich daut ekj de basta Späla sie, oba Gott sajcht, wan ekj Jnod ha, komm. Un doa sie ekj soo dankboa fäa. Psalm 23, Varsch 6. Waut sajcht de Psalmist? Du, diene Leew woat never opphieren fa mie. Un ekj woa emma bie die aun dien Hus sennen. Daut es ons Jesus. Hee sajcht, ekj ha die aunjenomen. Ekj jleew, wan wie sellen Gott lowen un am priesen, daut es, hee haft ons aunjenomen. Hee es goot to ons. Un haft nich mea met to doonen, aus de aundre mie woaren aunnämen, aus dee mie woaren aunnämen. Oba wan Gott mie haft aunjenomen, dan opp eemol woa ekj mien Denkjen endren un ekj woa sajen, Gott haft mie aunjenomen, wan Gott mie haft aunjenomen, dan moakt daut nich een Unjascheet, aus mien Noba woat daut baste denkjen von mie ooda nich. Oba weetst du waut? Wan wie woaren rajcht läwen, wan wie woaren läwen, waut de Bibel sajen deit, dan opp eemol woat de Noba ons aunnämen, dan opp eemol woat de Noba sajen, they have something, ekj sie, dee es aunjenomen, un daut jeft een aundret Jefeel, wan wie en soone Jäajenwoat un met soon Gott toop läwen kjennen. Ekj well die bloos sajen vondoag, veleicht feelst du die, daut kjeena es met die toop, kjeena well aun diene Sied sennen, oba Gott sajcht, komm, ekj ha die aunjenomen. Ekj sie die goot. Ekj well met die toop sennen. Un ekj woa die niemols veloten. Oh, daut es soo väl wieet. Weetst du, daut es nich aules. Daut es nich aules. Gott sajcht, du best sea väl wieet bie mie. Väle von ons, wie gonen derch em Läwen un wie feelen ons no nuscht. Wie feelen ons, daut wie sent nich aunjenomen. Wie feelen ons, daut kjeena jleicht ons. Un ekj well die bloos nu aul sajen, daut es nich soo. Gott sien Wuat sajcht, de Bibel sajcht, daut hee haft die aunjenomen un du best sea väl wieet bie Gott. Stal die mol väa. Denkj bloos mol no, daut dis Gott, waut aules jemoakt haft, hee muak die, hee muak mie, hee jeef ons dän Odem, hee sajcht, ekj ha die aunjenomen un du best sea väl wieet bie mie. Wie hieren emma em Läwen, wie hieren Jeschichten soo aus dit. Ekj wensch, ekj kunn bie jane Famielje, ooda onse Famielje kunn soo sennen aus jane Famielje es, wäajen ekj sach, woo dee sikj aunnämen eena dän aundren. Ekj sach, woo väl wieet de Kjinja bie de Elren sent. Ekj sach, woo väl wieet de Elren fa de Kjinja sent. Wie seenen doa dit gaunze Eenichkjeit un wie sajen, oh, ekj wensch, ekj kunn daut han. Ekj wensch, ekj kunn Poat von soone Famielje daut sennen. Weetst du waut? Gott sien Wuat sajcht, wan wie en Jesus Christus sent, wan wie am han aunjenomen, dan haft hee ons aunjenomen, dan sent wie en soone Famielje daut, wua wie aunjenomen sent, wua wie sea, sea väl wieet sent. Horch mol, waut de Bibel sajcht en Matäus Kapitel 10, Varsch 29. Doa sajcht de Bibel daut dit. Weet jie nich, daut een poa Spoalinja woaren veleicht fa soo dia vekoft un daut du best väl mea wieet aus de Spoalinja? Horch mol häa. Ons Gott, dee em Himmel es, hee sajcht, doa woat nich een Spoalinj rauffaulen, onen daut hee daut nich weeten deit. Un dan sajcht hee, weetst du nich, woo väl mea wieet du best, ekj sie, aus waut dise Väajel sent? Hee jeit wieda, hee sajcht, ekj weet om die om. Ekj weet, wäa du best, wäajen du best mie soo väl wieet. Hee jeit soo wiet aus dit un hee sajcht, daut diene Hoa opp dien Kopp sent jetalt. En aundre Wieed, hee weet gaunz om die. Hee weet, wäa du best. Hee weet, woo die daut gonen deit. Un välmol wie proowen trigj to hoolen, wie jleewen, oh, wie wellen Gott daut nich schwoa moaken, ooda wie wellen aundre nich sajen. Oba Gott sajcht, du best sea väl wieet bie mie. Du best aunjenomen bie mie. Ekj ha die leef, ekj sie die goot. Oh, horch, waut de Psalmist sajcht en Psalm 139, Varsch 14. Hee sajcht: "Ekj dank mien Gott fa soo wundascheenet, waut du mie jemoakt hast." Weet jie, nich bloos daut, wie sent soo väl wieet bie Gott. Gott moakt ons gaunz besonda. Gott moakt die special, very, sea, sea besonda, sea special. Hee moakt die soo aus kjeen aundra es. Weetst, denkjst du aun, daut mien Duemprint, hia es nich eena benn, waut dän haft, waut ekj hab? Doa es nich eena benn, waut dän Duemprint haft, waut du hast. Wuarom? Wäajen du best soo väl wieet bie Gott. Gott sajcht: "Ekj woa die besonda moaken. Ekj woa die soo moaken, aus du mie jefaulen deist." Nich bloos daut, wie läsen en Gott sien Wuat, hee sajcht, hee moakt ons no sien Äbenbilt. Soo väl wieet sent du un ekj bie Gott. Weet jie, ekj kaun meist nich mea utrekjnen, woo väl wieet wie sent. Dan en Korinta Kapitel, 1. Korinta Kapitel 6, Varsch 20 sajcht et, un daut wie sent jekoft met een Pries. Horch mol häa. Woo väl wieet best du? Wan wie daut woaren vestonen, daut wie väl, väl wieet bie Gott sent, dan opp eemol woa wie opphieren met ons dol rannen. Opp eemol woa wie nich mea sajen: "Weetst, wan du wist, wäa ekj wia, wan du wist, von wua ekj kom, wan du wist, waut ekj dise Wäakj aula jedonen haud, wan du wist, waut ekj derchjegonen wia." Dan opp eemol woa wie sajen: "Hey, weetst waut? Ekj weet, mien Läwen es nich perfekt. Ekj weet, ekj fäl en mien Läwen, oba Gott siene Jnod es doa. Gott sajcht, ekj sie soo väl wieet. Hee haft mie aunjenomen un ekj sie soo väl wieet bie am." Weet jie, woo väl wieet du best bie Gott? Weet jie, woo väl wieet ekj sie bie Gott? Hee jeef aules, waut hee haud. De Bibel sajcht ons, waut wudd een Mensch daut halpen, wan hee de gaunze Welt jewennen wudd un wudd siene ieejne Seel velieren? Jesus Christus kjeem rauf en Johanes 3,16, daut sajcht, daut hee leeft die soo sea. Hee jeef sien Läwen fa die, daut wie kunnen jerat woaren. Weet jie, Golt kunn et nich kjeepen. Gott haud aules jemoakt, oba hee säd, toom die un mie kjeepen. 1. Korinta 6, Varsch 20. Daut wie sent jekoft worden met een sea dieren Pries. Dan sajcht hee, un doawäajen sell wie nu met onsen Kjarpa Gott veharlichen. Wie sent sea wundaboa wieetvoll jemoakt. Gott kjikjt doaropp, Gott wist, ea hee de Welt moaken deed, hee wist onsen Läwen, hee wist krakjt, aus wie fälen wudden un wanea wie nich fälen wudden, hee wist krakjt, wan ons loten wudd, hee wist krakjt de Dinja, wua wie wudden derchgonen, un hee säd: "Ekj sie wellich, krakjt fa die dän Pries to tolen." Weet jie, foaken moak wie daut soo sea groot un wie sajen: "Jo, ekj kaun vestonen, daut Gott wudd fa de Welt sienen Sän schekjen." Oba moak daut perseenlich fa die. Gott schekjt sienen Sän krakjt bloos fa die. Wan bloos du wurscht opp dise Ieed jeläft han, Gott wudd jesajcht han: "Ekj sie wellich, mienen Sän Jesus to schekjen, om fa die to stoawen, daut du kaust jerat woaren." Daut es, woo väl wieet wie bie Gott sent. Un daut es fa mie wundaboa, doaraun to denkjen. Weet jie, daut es nich aules. Gott sajcht: "Ekj leew die." Wie wellen aula daut hieren: "Oh, ekj jleich die. Oh, daut jeit soo scheen met die toop sennen. Oh, du weetst nich, woo väl ekj die räakjnen doo." De Woarheit es, en onsen Läwen, wie woaren soo foaken aunjeschmäat, daut jemaunt sajcht aul dise goode Dinja to ons un opp eemol dan sajcht hee: "Weetst waut? Ekj hab mien Denkjen jeendat wäajen die." Un go feschen, soo aus wie dan opp Dietsch wudden sajen. Daut es nich mea, waut ekj meen. Gott siene Leew. Gott sajcht en sien Wuat, daut hee leeft die. Krakjt endoont waut du beläwen woascht en dien Läwen. Krakjt endoont woo väl Lied die woaren han aunjeschmäat, woo väl Lied die woaren han wee jedonen. Gott sien Wuat sajcht, daut hee leeft die. Un wan Gott sajcht, daut hee die leewen deit, dan kjikj trigj, daut hee leeft ons soo sea, daut hee sajcht: "Ekj näm die aun, du best soo väl wieet fa mie, daut ekj jäw mienen eensjen Sän fa die." Gott leeft die met aules, waut hee haft. Gott es ons sea, sea goot. Hee woat ons never veloten. Horch mol, waut Jesaja Kapitel 54, Varsch 10 sajcht. Daut sajcht von onjefäa soo dit: "Boaj woaren veleicht schedren, Ieedhampels woaren veleicht wajchgonen, oba miene Leew fa die woat never opphieren." Gott sajcht, waut emma woat passieren, waut emma du woascht doonen, aules kaun schedren rom die, oba miene Leew fa die woat niemols opphieren. Un dit es, wua wie foaken kort komen, dan wan wie vejlikjen Gott met Menschen, wie denkjen, Gott es aus een Mensch, weet jie, wie Menschen, wie fälen, wie faulen, wie komen kort, wie doonen aundre wee, oba Gott sajcht: "Miene Leew fa die woat emma bliewen. Dee woat niemols, niemols opphieren." Un es daut nich wundascheen? Weet jie, Gott siene Leew es nich soo aus onse Menschen äare Leew es, daut opp eemol dan jo un opp eemol nä. Wie kjennen emma secha sennen, Wan wie woaren no am komen, hee woat ons leewen, hee woat ons aunnämen un hee woat ons nich vesteeten. Weetst, eenjemol weet wie nich, nä. Wan wie jefält haben un dan sent wie ons nich secha. Wan ekj woa no Hus komen, woat miene Fru mie leewen? Wan ekj woa no miene Oabeit komen, woa ekj aunjebrocht sennen doa? Gott siene Leew woat never opphieren fa die. Daut es waut daut aundasch es, Gott siene Leew aus onse Leew. Nich bloos daut, Gott siene Leew hieet never opp. Onse Leew hieet foaken opp. Wie doonen onse Leew fa dän aundren enstalen, doonen waut de aundra deit. Wan dee mie goot deit, wan dee mie goode Dinja sajen deit, wan dee mie nich schlajcht behaundlen woat, wan dee aul dise Dinja nich woat doonen to mie, dan woa ekj die jlikjen. Weetst, Gott sajcht, wan wie am noch haussen deeden, wan wie noch jäajen am gonen deeden, dan leewd hee ons soo sea, daut hee schekjt sienen Sän opp dise Ieed nopp. Un daut es jenuach fa mie. Halleluja. Gott siene Leew woat never opphieren. Boaj woaren schedren, Humpels woaren veleicht wajchgonen, oba Gott siene Leew woat bliewen doa un dee woat niemols, niemols vegonen. Oh, sie ekj soo dankboa fa daut Gott siene Leew doa es, daut hee ons nich veloten deit. Wie haben een wundaboara Gott. Een Gott, dee ons jemoakt haft no sien Äbenbilt. Hee nemt ons aun un wie sent Poat von de groote Famielje un wie kjennen nu een Läwen läwen, waut een nieet Läwen es. Wie kjennen een Läwen läwen, waut doa bloos soo scheen es, wua wie weeten, daut wie sent aunjenomen. Ekj well bloos trigjgonen, ekj well bloos sajen, toom daut wie daut vestonen kjennen, mott wie Gott sien Wuat vestonen kjennen. Ekj well ons bloos väl Moot moaken. Wie woaren nich opphieren, wie woaren nich oppjäwen met kjikjen, waut Gott sien Wuat to ons to sajen haft. En Gott sien Wuat es de Woarheit. En Gott sien Wuat finj wie de Leidunk von ons Läwen. Un dit es, waut Gott ut siene groote Jnod fa ons jedonen haft. Hee kjemt rauf un hee sajcht: "Ekj well aun diene Sied sennen. Du best aun miene Sied. Ekj näm die aun un ekj leew die met aules, waut ekj hab." Un dan moakt mie daut trigj denkjen, dan sell wie Gott trigj leewen, wie sellen onsen Gott goot sennen un wie sellen de Dinja doonen fa am, toom am veharlichen. Ekj well schluten met eene Jeschicht. Un de Jeschicht vetalt Jesus. Jesus vetalt eene Jeschicht en Lukas Kapitel 14, Varsch 16. Hee sajcht: "Doa wia dis Meista, doa wia dis eena, waut doa een grootet Unkas utdreiden deed. Hee plond een grootet Unkas un ver hee daut plonen deed, dan muak hee invitaciones, hee muak dee sea schmock un hee schekjt dee rut un hee sajcht: 'Aul miene Frind well ekj enloden.' Un dee, waut doa nich wieda auf wieren, schekjt doa probably een correo un hee sajcht: 'Jie sent enjelot to dän un dän Dach, dän un dän Klockentiet to mie to Unkas.' Un hee muak de Stow reed, hee muak Unkas reed, hee muak aules, aules reed. Wan hee aules reed haud, un dan passieet daut selfst, waut ons noch mol passieren deit. Hee mol wäm enjeloden jesajcht, un ekj sie meist eena, waut too lot es. Sajen see: 'Klock 6 saust hia sennen.' Un de Klock es 5 ver 6 un du kjikjst no de Klock un du fangst aun rut to kjikjen, seenen, aus daut aul somwua steewen woat, ooda aus aul somwäa komen woat, kjeena kjemt. De Klock woat 6 un hee haud oba jesajcht, Klock 6 sell jie hia sennen. Kjeena kjemt. Hee jeit no sien Phone un hee phont dee opp un hee sajcht: 'Waut es loos? Ekj hab junt enjelot, de Unkas es reed, sie jie meist krakjt hia.' Sajcht hee opp daut aundre Enj: 'Hey, weetst waut? Ekj kaun vondoag nich komen, wiels ekj hab mie groots ne Wäscharie aunjegonen un ekj sie aum Wajch doahan, dee uttoschekjen. Ekj mott seenen, woo wie daut woaren kjennen doonen.' Hee phont dän aundren, hee sajcht: 'No, weetst, ekj hab mie groots ne niee Koa jekoft, ekj sie aum Wajch, dee utproowen, seenen, woo dee woat sennen.' Hee phont dän aundren, hee sajcht: 'Weetst, ekj kaun nich komen, wäajen waut emma.' Doa hauden aule, see säden: 'Ekj kaun nich, ekj kaun nich.' Un wan de Meista daut hieren deed, dan sajcht daut, hee wort vestalt, hee wort doll. Hee säd: 'Kjikj, dit es, waut ekj woa doonen. Ekj woa dee nich mea bodren. Wan dee nich wellen komen, dee brucken nich komen. Oba hee säd: Waut ekj woa doonen, ekj woa opp de Gaussen un en jieda Akj nengonen un ekj woa de Lied enloden. Ekj woa aulem enloden, wäm daut soo loten deit, dee kunnen feine heete Moltiet brucken.' Hee schekjt siene Deena rut un dee gonen rut un dee fangen aun Lied entoloden. See gonen en de Darpa rom, see gonen en de Gaussen rom, aulawäajen nenn un see froagen: 'Hungat die? Best du hungrich? Wurscht du dit jlikjen? Wan du jleichst, daut du komen best, kaust, komm. Wie haben aules reed. De Stow es reed, de Deschen sent reed, daut Äten es reed. Wie wudden well met die toop disen Unkas haben.' Weetst, un ekj docht aun, daut es krakjt, waut Gott en siene Jnod deed fa mie. Hee haud nich brukt, oba hee kjeem rauf. Hee kjeem en de Gaussen nenn, wua daut diesta wia. Un hee funk die un mie doa. Hee säd: "Komm, ekj hab dän Desch reed. Ekj well die aunnämen. Ekj sie die goot." Un hee bewiest väl Leew doa fa die. Un daut es waut Gott deit ut siene Leew. Hee kjemt rauf, hee lot ons aun, hee sajcht: "Du best sea welkom en mien Hus, aun mien Desch to setten un met mie toop to äten." Wundaboa, daut een Gott soo goot es to ons. Un hee sajcht: "Dit es waut ekj well doonen fa die." Weet jie, wan Jnod doa es, dan hab wie väl Dinja doonen. Horch mol häa. Wan du doot best, Jnod läft. Wan du Oabeit velieren deist, Jnod woat jefungen. Wan du vejäten woascht, Jnod woat never vejäten. Wan daut Jelt wajch es, Jnod woat bliewen. Wan de Weedoag soo groot es, Jnod woat jrata woaren. Wan eene Relation twei jeit, Jnod woat jewennen. Wan een Frint stekjt, uteneen jeit, Jnod woat repairen. Wan doa woaren Läajes jerät woaren, Jnod blift de Woarheit. Wan Onjerajchtichkjeit woat Äwahaunt nämen, Jnod woat jewennen. Wan Tronen woaren faulen, Jnod woat opphäwen. Wan Hopninj well derch sennen, Jnod woat doa bliewen. Wan Angst die well stell han, Jnod woat aunfangen to räden. Wan du jedeemootijcht woascht, Jnod woat aunfangen to priesen. Wan doa waut es to huach om de Haunt komen, Jnod sajcht: "Ekj kaun doa han." Wan wie em Kjrich sent, wan wie fighten, soo aus et en Efeesa sajen deit, Jnod sajcht: "Ekj woa fighten fa die." Wan Laust ons well jriepen, Jnod sajcht: "Kjikj, woo väl wieet du best." Wan Huachmoot ons well kjrieen, Jnod woat daut emma proowen to repairen. Wan daut Bilt aul nich schmock loten deit, Jnod sitt dan noch schmock. Wan daut Hoat changen deit, Jnod blift daut selwje. Wan Emotionen wajchgonen, ooda dee stoakj doa sent, Jnod woat bloos noch derchdroagen. Jnod woat sajen: "Ekj woa met die derchgonen." Wie haben een Gott, dee ons wundaboare Jnod aunbeeden deit. Un ekj well to die vondoag bloos sajen, wie woaren dise Jnod läwen. Wie woaren bloos wieda aun dise Jnod läwen. Wie woaren nich oppjäwen. Ekj well met die toop bäden vondoag. Un ekj well bloos han, daut du sust denkjen, woo Gott die haft wundaboa rutjeholpen. Woo du sest nich kaust sajen, aus Gott siene Jnod wia, jo. Un wie haben aule Jeschichten. Ekj räd dise Wäakj met een Maun, hee sajcht: "Ekj fua de Lenj wajch. Jemaunt dreid mie väa. Ekj sach de Persoon, dee haud eene Brell opp, dee wia soo dicht bie, om soo waut. Hee fua bät stoakj. Un ekj kjneep bloos de Uagen too, wan ekj wua däwren. Un ekj sie miene Uagen op, mie kjikjt ekj em Spieejel un wia daut Foatich doa besied, doa wia nuscht passieet. Jnod. Gott helt siene Haunt väa. Soo väl mol en ons Läwen. Gott sajcht vondoag to die. Gott sajcht vondoag to die: "Ekj well die heelen. Ekj well die aules jäwen, waut die fälen deit. Ekj well die diene Emotionen heelen. Ekj well die heelen, wan du krank best." Un väle von ons haben daut jedonen. Aule von ons haben daut beläft. Wie woaren Gott bloos de näakjste Tiet priesen un am lowen fa daut, waut hee jedonen haft. Jesus, wie komen ver die vondoag un wie sajen die Dank, Jesus, daut du hia best. Wie danken die, daut du ons leewen deist, daut du soo goot best. Herr, ekj dank die bloos eemol fa diene Jnod. Ekj dank die, daut diene Jnod jieda Zemorjes nie es. Herr, ekj dank die, daut diene Jnod ons niemols veloten deit. Wan wie fälen un wan wie jefaulen sent, diene Jnod es doa un es ons reed om ons opphäwen. Dankscheen, Jesus. Dankscheen, Jesus, fa onse Jnod aunnämen. Ekj froag bloos, Herr, vondoag, daut du ons säajnen woascht. Un Herr, ekj froag bloos, daut du ons vejäwen woascht. Fa soo väl mol vejät wie von waut du fa ons jedonen hast. Un ekj bäd bloos, Gott, woascht du ons denkjen halpen vondoag Zemorjes. Daut wie woaren seenen. Daut wie die woaren bloos Dankscheen sajen fa daut, waut du jedonen hast en ons Läwen. Herr, ekj dank die un ekj low die un ekj pries die, Jesus. En dienen Nomen.